Kum 150 masang vel chun Wales gam a hin Pathen thu a halna nasatah ana lhungin, hiche a hin amahon jong Jesu Christa a um ngailutna, chamna chule kipana thupha chu gam jouse a hilthang le ding hi anom uvin, hijeh chun amahon jong missionary tampi ahin soldoh uvin, North East India gam a jong hin missionary ahung lut uvin, hiche a hin Assam gam a hin missionary phabep ache go uvin ahile, nidang phat dang lai a missionary ho alut ding ana kiphal lou bangin amaho jong chu akiphalpeh pouvin, hiche lai mun a cheng ho chu head hunters tia jong kiheu ahi. Hiche mun a chun missionary khat hi guhthim in alut in, Jesu Christa kipana thupha chu asei in ahile, inko khat hin akisan uvin, hiche inko a chu amipa, aminu chule achate mi ni cheng ahi. Agom a hi mi li cheng u ahi. Amahon jong hiche atahsan nau Jesu Christa a hinna chule kipana anei nau chu mo koi thim bet ding anom pouvin, hijeh chun hiche atahsan nau chu avel uva cheng ho koma asei phong uvin ahile, mi tampin Jesu Christa chu ahin kisan tauvin, haosapun jong ahin jahdoh phat in alunghang lheh jengin, hijeh chun khomipi te ho jouse chu abon uva akhomin, alai a chun Christian alut masate chu adinsah in, avel a chun khosung mite ho jouse amaho chu aum kimvel uvin, haosapun jong amaho jah a chun, tuni hin keima masang le khomipi te ho jouse masang a hin natahsan nau chu lungsun in, achuti louva ahile nabon uva hin nakithat ding u ahi tin thugihna ape. Hiche insung mite jong chun atahsan nau lungsun louvin, amipa chun Jesu Christa akisan nia ala sem chu alunga ahung lang jengin, hiche chu ipi ham tile, Jesu nungjui din kei kakipan tai, nungchon lou ding, nungchon lou ding, ti hi ahi. Hiche la chu ahin san ahile, haosapu jong chu alunghang lheh jengin, hijeh chun gollhang ho koma chun achate ni thapeh jeng uvin tin asei ahile, gollhang hon jong haosapu thupeh chu ajui uvin, achate ni chu athapeh tauvin ahi. Chun haosapun jong thu ahin sei kit in, tua hin phat kape nalai, najinu hinkho hi nahuhdoh nom ahile, mipite masanga hin natahsanna chu lungsun jengin atin. Chua chun hichepa jong chu ipi ahin bol kit tam tile, kidang tah in ala sem chu aban jomin ahin sei kit in, kachang hijongle kache jing jing ding ahi tin, hangsan tah in Jesu Christa atahsanna chu ahin phong kit in ahile, haosapu jong alunghang cheh kit in, hijeh chun ajinu jong chu lungsetna bei helin achate ni bangin athapeh tan. Ajonan haosapun jong, tuhin phat khat nanei nalai, hiche hi nalhahsah le akichai ding nahitai, nang jong nahinkho nakilahpeh ding ahitai. Amapa jong chun mitlhi long chut chun in, cross chu kama a, vannoi kanunga, nungchon ponge, nungchon ponge, nungchon lou ding, nungchon lou ding, tin hangsan tah in ahin sei kit in ahile, haosapu jong alunghang cheh kit in, hijeh chun gollhang ho thupehna anei kit in, amapa jong chu athat tauvin ahi. Hiche nia ama le a insung mite hon ahinkho achan vang uvin, khosunga chun thil kidang tah khat asoh in, haosapu jong hin lungdonna ahin nei tan. Ipi itile, kum 2000 masanga thi tasa Jesu Christa a dinga hinkho phal ngam leuva pang u ahidem, hiche a hin thu kiselguh khat um bouvinte, hiche thu kiselguh chu ken jong kahet nom e tin, kholna ahin nei in ahile, ajo jona in khosunga um haosapu jong chun ginchat lou tah in hiche Jesu Christa kipana thupha chu ahin kisan in ahi. Hiche haosapun jong hiche kipana thupha akisan e ti khosung miten ajah phat uvin, amaho jong akipah thanom lheh uvin, abonchauvin Jesu Christa akisan uvin ahi. Hiche nia chun akhosung uva chun halna nasatah alhungin, tichun amaho jouse jong chu hinkho lui chu dalha dingin Jesu Christa a kipana thahbeh chu neiya, athua chon dingin ahinkho uva kiphalna nasatah anei uvin. Hiche nia pat a chun Jesu Christa hi ahin kisan uve ti chu, hiche Jesu nungjui ding kei kakipan tai ti la a um thusim dihtah chu ahi. Amaho testimony a kona jildoh thei chu ipi ham tile, hiche laiya Christian a lut masate insung ten Jesu Christa atahsan nau chu mo koi thim bet louva, avel uva cheng ho koma asei phong bang uva chu tunia hi nang le kei in jong Jesu Christa inei nau hi ivel uva cheng ho kom, ahilouleh Pathen he nailou ho koma isei phong uva ahile, amahon jong ahin kisan thei diu. Chule eihon Jesu Christa jal in gentheina thoh jeng jongleu hen aga um ding ahi. Vana kipaman isan diu tampi aumin, chule eihon thina tohkha jeng ta jongleu hen, Eiho jal a chu mi tampin Jesu Christa a hinna anei diu ahi ti chu amaho testimony a kona chu jildoh thei inei u ahin. Hiti chun tuhin ken vahchoi la chu sathem tah hi hijongleng, Jesu nungjui din kakipan tai, nungchon lou ding, nungchon lou ding. Kachang hijongleng, kache jingjing ding ahi, nungchon lou ding, nungchon lou ding. Cross chu kamasanga aumin, vannoi kanunga aume, nungchon lou ding, nungchon lou ding, ti la chu Pathen loupina dingin sange. Jesu nungjui din kei kakipan tai. Jesu nungjui din kei kakipan tai. Jesu nungjui din kei kakipan tai. Nungchon lou ding, nungchon lou ding. Kachang hijongleng, kache jingjing ding. Kachang hijongleng, kache jingjing ding. Kachang hijongleng,